Tuni ni thupite ah makaite zong vai hong siam sang maw, tua tuni hun thupi sese te sia teng meeting kisap sese zong maw. Tuni hun thupite ah siapa om lo ahih manin ah themkhat maw tua siapa in zong siapa i hong sehna tawh kizui in ah kei zong themkhat gen nuam ing ei. Lungdam hang ei. Tuni in ah Jerusalem ah Jericho khua panin ah Jesu mipite tawh, Jesu a nungzuite tawh Jerusalem zuan a pai tak ciangin ah mipite in ah Jerusalem tun ma in ah lamdung ah nisuh tawi tawh lampi ah puanphah tawh maw tua i theihsa mah a Lai Siangtho sungah na gensuk dimdem in ah kicing takin ah gen in ah tua mun ah mipite in ah den a cih mah mun Hosanna ci-in ah Pasian min tawh Paipa in thupha ngah ta hen ci-in ah na pulak ziahziah in ah hih pen Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah Hosanna cih kammal pen hong gen uh ciangin ah thungen tuamtuamte in ah kote hong honkhia ta in maw tua kote tun hong honkhia ta in ci-in ah mipite na pulakna uh hi ci-in ah bang hang a mipite in ah kote hong honkhia ta in ci hiam ci-in tua hun laitakin ah hih Judah mite Rom kumpi, Rom te ukna sungah panin ah a suahtak ding uh lunggulh lua maw. Tua Rom te khut sung pan a a suaktasak ding Jesu pen kumpi taktak a a sang hun khat om maw. Amau hih in honkhia ding hi ci a sang hun khat om in ah tua sangte in ah Hosanna ci-in ah kote hong honkhia ta in, Rom ukna sung pan kote hong honkhia ta in ci-in ah a pulakna uh hi ci-in ah thungen siamte in na gen in ah Lai Siangtho siamte in maw na gen in ah tua khit ciangin ah Jesu Jerusalem a lut ding ciangin ah Jesu in ah Jerusalem galmui in ah tamlawh maw tua tamlawh in ah nang Jerusalem maw akno in ah akpi in ah a note a kha nuai ah a om nop bangin ah a tuam nop bangin ah nang kong tuam nuam a, ahang nang na ut kei hi. Maw tua Jesu in ah tamlawh ngeungeu in ah tua khit ciangin ah hih kei Lai Siangtho sim tak bangah Jesu pen mipi et ciangin ah kap ci maw. Lai Siangtho mun khat mun khat kibang kei in ah Jesu in mipi et ciang kap ci. Hi in ah hih pen hih Jesu tua ni mahmah in ah a zui henhan a muak henhante in ah maikal Good Friday ciang mah le singlamteh tungah that un, that un ci-in awng teng mah hi ci-in ah maw tua Lai Siangtho siamte in na gen hi maw tua. Tua ding pen Jesu in ah maikal ciangah no teng mah in ah hong that ve nute aw, no teng mah in ah singlamteh tung khai ve nute aw ci mukhawl ahih ciangah Jesu in ah mipi et ciangin ah hehpih huai sa hi ci maw. Mipi a muh ciangin ah aw no teng ah tun nong pahtawi hang in ah tu laitak in ah note in ah nong dawn uh hang in ah tu laitak in ah tun kei a dingin ah lampi pha in ah nisi hiang tawi in ah note nong mawk hang in ah maikal ciangin ah no teng mah in ah singlamteh tungah that un ci-in ah no teng mah awng ding ve uh teh aw ci-in ah Jesu in ah a muh ciangin ah Jesu kap hi ci maw. Pen bang Lai Siangtho siamte in ah na gen hi. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah hih tawh kizui in ah ka lungsim ah hong thaksuak mahmah in ah ci bang pan ah tua laitak in ah Jesu in, Jesu tua laitak in ah Hosanna ci-in ah mipite in ah kote tun honkhia ta in, hih Rom kumpi pan, hih Rom te ukna sung pan in ah kote hong honkhia in ci-in ah mipite in ah pulak ziahziah, pulak ziahziah in tua khit ciangin ah Jesu in ah mipite en in ah kap ci. Tua kikal en leng maw tua tu la tu hun ei thu-um mite ei biakna ei Khristian mite in ah hih hun nunung semsem ciangin ah ci ni maw tua tu hun nunung semsem ciangin ah i biakna le pahtawina le nisim i nuntaknate sungah en leng khat veivei teh maw tua Pasian i biakna zah le Pasian i pahtawina zah le maw tua i kam in ah Pasian i cihna zah in ah bang hang in ah thupha ngah lo i tam? Ahih kei leh bang hang in ah i nuntakna gualzawhna hong lut lo i tam? Ahih kei leh i thungetna zah in ah Pasian hong sang lo i tam? Cih khat maw tua i tungtawn in ah kikum khawm leng ut ing. Mipite in ah Jesu hih pen bel eite hong khia ding hi, hih pen bel i leitung kumpi ding, hih pen bel Rom kumpi pan hong khia ding hi, Rom te ukna nuai pan ah eite hong khia ding kumpipa hi ci-in ah mipi tampi tak um in ah a hang tua um mite tampi tak mah in ah a maikal ciangin ah tua teng mah in ah singlamteh tungah that un, that in ci-in ah awng ngeingai hi ci. Tua hi tak ciangin ah tuni-ah sanggamte aw, I Pasian i sim nuntakna sungah Pasian i pahtawina, i biakna, i piakkhiatna. Mataw, Jesu lungtuak piakkhiatna hi diam? Ahih kei leh Jesu lungdamna mah piakkhiatna hi diam? Ahih kei leh Jesu tawh kizopna, khanelna le kha thupha i ngah nang taktak mah Jesu i hong kah lawh lohna, mataw, Jesu i lungdamna mah ahi diam? Mataw, tuni-in ah tuampite in ah phat ngeingai napi in ah Jesu in ah mipite en in ah kap ci-in ah, tuni-in ah i piakkhiatna, i phatna, i pahtawinate sungah, mataw, Pasian deih lo ahih kei leh Pasian a ding a, mataw, a kilawm lo i lungsim ah om kha hiam? Tua manin ah nakpi takin ah Pasian a dingin ah ei tawh kituak le ei tawh kizui in ah, i sepna zong om inteh, i ngenna zong om inteh, i piakkhiatna zong om inteh, i phatna zong om inteh. Ahi zong tuni-in ah hih Jesu Khrist Jerusalem ah gualzo a lut ni-in ah, gualzo in lut ding hi napi in ah, mataw, tua ni pen ama ding hehna thangpaihna hi. Hi tawh i siapa man zong a beisa zong, mataw, hih thu zong tampi tang gen maw, thei khin ni. Jerusalem ah Jesu lut, tangtaka biakinn sungah lut pah, mataw, tangtaka biakinn sungah lut, tangtaka bang, biakinn sungah bang teng om? Ama na met dan nuam lo, mataw, sum zuak, pakha zuak, pasa zuak, sum khek, mataw, bang khempeuh a muh ciangin ama i ngaihsutna le a Jerusalem omna pen kituak lo. Tua ahih manin Jesu in a ngan uh pen a tamlawhna, mataw, a kahna le a tamlawhna tua hi. A tua Jerusalem ah gualzo lut in, biakinn sungah lut in ah lungdamna om pah hen la, mataw, amah kipahtawi pah zenzen la, mipi in ah biakinn sungah pahtawi la, pang hen la, Pasian pahtawi ziahziah in amah muak ziahziah le a kilawm napi in ah, mataw, amah pahtawi ding kim lai, amah bia ding kim lai, tua Jerusalem biakinn sungah van zuak, vakhu zuak, vasa zuak cia, sum khek, sum zuak, cipi om taksa Jesu thangpai lo hi maw? A Jesu a ding ka sasak ciangin ah, kum hi tan leitungah na sem ing a, mataw, tuni bek bek ka gualzawhna hi a, gualzo ka lut ni a, tuni sese hi Jerusalem biakinnpi sungah van zuak pan hi nung in aw, khasi mahmah ding lamen ka hi, kei ngaihsutna maw? A lungtang kitamzan ding lamen ing, a lungsim mahmah ding lamen ing. Amah zong thangpai mah sam ding ahi ve, mataw, Pasian. A Lai Siangtho en leng khaute phual a, mataw, vat lo ding i sa, mataw, khaute phual a, ci liang hi, mataw, khau hual a, tua ciang na, vakhu zong a, tua bek piang, hawl khe mang ci ahi ve. Jesu pen gualzo lut hi napi in tua ni pen a thangpai mahmah ni pen ding in ah ngaihsun ka hi ve. Ama ngaihsutna bang a biakinn sung pai lo tak ciangin ah Jesu kitom in ah hawlkhia in ah. Tua manin ah Jesu in ah biakinn a gen ciang, tu hun a ding a gen ciang bang ci? Ni thum in hih Jerusalem biakinn a siat hangin ah ni thum in ka lam kik ding hi. Mataw, tua pen mipite zahkona hi. Singlamteh tungah a khai ding uh ciang maw? Hih pa in ah Jerusalem biakinnpi na siatsak uh leh ni thum in ka lam kik ding a ci pa hi. Solomon in ah kum 40 val a lam hi lo maw? Mataw, kum tampi tak lam hi lo man, ni thum khawng a man lam kik sawm. Mite a zahkona hi ve. Tua banga mite a zahkona biakinn ahi ve. Tua tak ciangin Jesu in ah tua na hi ta, hai ciang amah zong thangpai kitom, tua bang om, tua kipan a tua mun ah amah a sawmsim ding mi, mataw, laihilhte a kipan, Farisaite a kipan, mataw, Judah milian tuamtuamte in amah pen encik pai ve. Tua kipan amah encik na kipan to tu na, maikal. Ni li ni zan ciang amah pen a kiman to pai na, ni nga ni ciang a hong si kipan maw. A taktak a ko, ei lam bang a pen bel ko bang, ni li ni zan ciang a bang hun a bawl e maw. Ei na, ni li ni zan pen bel Topa Jesu kimat ni maw. Zan ni na, tua ni bang, tua zan bang hun a bawl zaw kai maw. Tua a kimat zan maw. Tua hin, ni li ni zan ciang amah tua lai pan a kiman kibawlsia toto hin, ni nga ni sun, 40 ni ciang amah singlamteh kikhai pan hi in. Tua dan ahih ciangin Jesu in ah bang ci, hih biakinnpi pen na suksiat uh hangin ah ni thum ni-in, ni thum khit ciang ka lam kik ding hi, a cih pen amah pumpi kigin ahi a, kei nong suksiat uh hangin ah, kei nong thau hangin ah ni thum ni ci-in ah ka tho kik ding hi ci-in a gengen hi. Hang pen man tel lo maw. Mi amah pen kha tawh paupau ta tua in ah, a hang mi pen bel mipite in ah taksa tawh ngai mah tawh. Hih Jerusalem biakinnpi Solomon, kum tampi tak, kum tampi tak sim a, a lam hi lo maw, nang ni thum a lam hi zopi, mi hai, a hei pa hui te mah tawh ci. Tua in ah Jesu pau, tua ngen ngen pen bang, biakinn a cih pen muh theih biakinn nawn lo in ah, amah lungtang mah ah, amah pumpi a gengen ahi ta ve. Mah tawh. Tua ahih manin ah ei thumite zong Pasian ah, tuni a ni bang, biakinn, muh theih biakinn ahih leh kipawlna mah tawh, amah um hi teng, upna kibang teng kipawlkhawm hi pahtawi nai ve. Hih pen kipahtawi khawmna biakinn, omkhawmna. Na inn, na thum sung kipawlkhawm a pahtawina pak ahi ve. A hang Jesu tua gen biakinn a cih leh bang, i lungtang, i mai pumpi ahi ve. Tua tak ciang tuni-in ah Jesu Khrist na lungtang ah, tuni-in ah na sungah amah tawh gualzo khawmin hong lut hi leh, na lungtang ah aman nuntakna hong lut hi leh, na lungtang sungah bangteng hong mu tam? Jesu in ah koi lai-in ah i lungtang ah pan hong la thei tam? Jerusalem ah biakinn sung a lut tak ciangin ah vanzuak van kihuaina tampi tak a muh mah bangin ah tuni-in ah Jesu Kha Siangtho i lungtang ah, i biakinn lungtang ah hong lut hi leh, lutsak hi leh, bangteng Jesu in ah siansuah ding hong mu tam i lungtang sungah? Tua hi, tua, tuni-in ah ka lungsim tawh ah ka gen nop pen maw, Jesu lungtang sungah lut hi leh, lutsak hi leh, tuni-in ah Jesu in ah i lungsim ah bangteng mu tam, bangteng siansuah ding hong mu tam? Tua hi tak ciangin ah Jesu gualzo lut ni, a lut ni ah tuni-in ah sanggam tawh i lungtang sungah, i biakinn i lungtang sungah Jesu pen lungdam tak le gualzo tak in ah Jesu pen i lungtang sungah zaza i koih ding. Mah tawh, Jesu pen gualzo tak in ah, Jesu aw, nang ka pumpi nang bawlsa hi, hih lungtang nang a hi, hih pumpi nang a hi. Topa, ka lungtang sungah nangmah bang lian pen ta in, nangmah mah nong pia in, nangmah mah nong pia in, nangmah bek mah nong luah in, nangmah ka lungtang luah in, nangmah ka lungtang sungah nang sa in, nangmah bek hi ka lungtang lian pen, ci-in ah Jesu pen i muak ding thupi sa hi. I leitung taksa lungsimte paikhia in, i leitung lungsimte paikhia in ah, i leitung lungsim Jesu in sepna dal theite, Jesu i lungtang sungah a internet ding a dal theite paikhia in ah, tuni-in ah nakpi takin ah thungen khawm leng lunggulh hi. Jesu tuni-in ah gualzo a lutna sungah, tuni-in ah Jerusalem biakinn sungah gualzo lut mah ta leh a thangpai ni pen hi a, a heh ni pen hi a, a kitom ni hi a, Jerusalem biakinn cih sim lo Jesu a kitomna om lo hi. Jerusalem biakinn sung sim lo Jesu a kitomna peuhmah na sung sungah mu lo hi ngei. Tua tak ciang gualzo lut penpen Jerusalem biakinn sungah kitom mawk hi. Tua tak ciang tuni-in ah sanggam tawh i biakinn i lungtang sungah bangzah vei Jesu i lungtang sung lut leh bangzah vei i lungtang siansuah tam? I lungsim a siangte bangzah vei hong siansuah tam Jesu in ah? Tua tak ciangin ah tuni-in ah Jesu i lungtang sung gualzo lutsak leh, Jesu i pumpi ah lutsak leh, eima pumpi cidam in, i lungtang cidam in, innkuan cidam in, pawlpi cidam in, minam cidam ding a, leitung cidam ding a, Jesu i lungtang sung lutna in gah hoih gah pha hong i pan ding hi. Tua hi tak ciangin ah tuni-in ah i lunggulh lian pen in ah bang, na lungtang sungah Jesu hong lut hi. Jesu na lungtang luah nuam hi. Jesu na lungtang sungah nang tawh omkhawm nuam hi. Tua in Jesu mun na pia hiam ci-in ah kingen nuam ang. Pasian zahtakna i vekin ah, i hunte i khakna kawmin ah, i vekpi-in ah Pasian zahtakna kawmin ah dingto ni. Halleluiah. I vekpi-in ah dingto in ah, mitsei in ah, i lungsimte Pasian pia ni. I lungsimte Pasian pia ni. Tu laitakin ah mi ngei ang, lungtang sungah kihuai ngaihsutna tampi tak om kha mai inteh. Jesu sangin i sak zawk sum le pai om kha mai inteh. Jesu sangin i sak zawk pilna om kha mai inteh. Jesu sangin i sak zawk, Jesu sang man pai sak zawk, leitung ngaihsutna, kiphatsakna, kiletsakna, hazatna lungtang, kivualzawhsakna lungtang, kipilsakna lungtang, kikhatsakna lungtang om kha mai inteh. Tun ah hihte paikhia ni. Jesu mun pia ni sanggamte. Halleluiah. Jesu gualzo a lutna, gualzo lo hi, lungdam lo hi Jesu. Tuni-in ah sanggamte, na lungtang sungah Jesu lut tak ciangin ah, na kha hong lelsak hiam? Na kha hong tuisuaksak hiam? Tuni-in ngaihsun. Thungen khawm lo thiam tu. Jesu lungtang sual lusakin Jesu mawk khawm ni. Hupa Kha Siangtho sam khawm ni. Hupa Kha Siangtho mawk khawm ni tuni na. Jerusalem biakinn sung a lut bang bangsak kei ni tuni na lungsim kak ko khakte hon ni. Tun Kha Siangtho hoih tak na muan hong damsak nuam hi. Tua Kha Siangtho in a hong damsak nuam hi. Tua Jesu in a nang tawh hong khawm nuam hi. Tua Jesu in ka ta na lungtang pia in ci-in hong ngen. Jesu na lungtang pen ka ta aw ci-in a thupha pia nuam in a hong nilhsak nuam in a hong ompih nuam in a amah tawh sun zan in amah tawh hong khawm ding a Jesu in hong zawn hi. Tuni na Jesu lungtang sung hong lun nuam hi. Jesu nang sung lun nuam hi. Sanggamte pai sung Jesu lun nuam hi. Jesu mun pian. Jesu mun pian. Jesu mun pian. Lungtang tuni na ute naute Jesu mun pian. Jesu lungtang sungah i teksak in. Lungsimte Topa pe na thungen khawm le uh sia. Kha Siangtho sam ni. Kha Siangtho sam ni tuni na Jerusalem sung Jerusalem ah la no tung tuang a a pai vauvau te khat en nawn ken la. Na lungtang sungah Kha Siangtho hong lut in tuang hong zong na tua Kha Siangtho in hong lo sak nuam a tua Kha Siangtho nang tawh hong lo sak nuam a tua Kha Siangtho na nisim in a nang tawh hong khawm nuam a tuni na amah lo tawh gualzawhna in a sa vei dai lo na. Jesu lo tawh gualzawhna sa vei dai lo a Jesu lo tawh gualzawhna bang kiphatsakna kiletsakna kei cih nang lut ding a. Ahi zong tua Jesu na lungtang sungah lut tak ciang na tuang gualzawhna bang kinepna tektek ahi na. Kinepna tektek. Lungna tektek. Pasian khen Pasian tungah minthanna biakna tektek Kha Siangtho hong guan ding hi. Tua hi manin a sanggamte tuni na Jerusalem sungah Jesu Hosanna lutna mah bangin a i lungtang sungah tuni na Jesu muak ni. Jesu muak ni thu ngen ni ute naute. Hih zingsang in a Topa tungah i lungtang ap in a Jesu muak ni. Kha Siangtho lut ding hi. Teitak thu ngen ni Jesu muak in. Tuni Jesu muak ni. Tua Kha Siangtho lo tawh tua Kha Siangtho lo biakpiakna ah zong a mawkna mah nei lo ding hi. Tua Kha Siangtho lelna na ngah kei leh na biakpiakna in a nisim in a lo kun semna company a na semna mah tawh kibang lo ding a. Paiza kuanza paiza kuanza tawh kibang ni. Hai zong tua Kha Siangtho na lungtang sung lut in hong lian in tua Kha Siangtho muh nung leh hong liansak ding a na kha thang dimin hong thasak in hong cidamsak ding a amah bangin a na tungah hong om ding a na bangin a na mai na khempeuh maisan dah pan nang pia ding hi tuni na. Halleluiah. I vekin a Topa tungah i lungsim na sen ta khempeuh Topa mun tena Topa tungah thungetna nei khawm ni. Oh halleluiah, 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 van ka Pasian Topa.